Dipesaleme 119 verse 105 go ngotswe gore lentswe la morena ke lebone la maoto a ka, ke lesedi tseleng ya ka. Ke ka moo o tlamehang ho bolela lentswe la hae hodimo ha bophelo ba hao ka mehla. Ge o bua lentswe la Jehova hodimo ha bophelo ba hao, Dipesaleme 1:3 e re o jwalo ka sefate se hlomilweng pela metsi a kwellang, se behang ditholwana tsa sona ka kgwedi ya tsona, seo mahlaku a sona a sa foforeheng. O atleha ho tsohle tseo o di etsang. Jwale, bua lentswe la Jehova hodimo ha bophelo ba hao ka tsatsi le leng le le leng. O ke o kgodiswe ke tse hlahiswang ke molomo wa hao. Bua mantswe ana tsatsi le leng le le lengwe hore le wena o tlale ka matla. Jesu Kriste ke morena wa kelello ya ka, le moya wa ka, le mmele wa ka. Ke ya leng ho Jesu Kriste, ya entsweng ke Modimo bohlale ba ka, le ho loka ha ka, le kgalalelo ya ka, le topollo ya ka. Ke ka moo ke tsebang ho etsa tsohle ka Kriste ya mphang matla. Jehova ke modisa wa ka, ha ke hloke letho. Modimo wa ka o ntlaletsa ka tsohle tseo ke di hlokang, ka monono wa wona, kganyeng ka Jesu Kriste. Ha ke belaele letho. Ke lahlela dipelaelo tsohle tsa ka hodima morena wa ka, hobane o a nhlokomela. Ke mmele wa Kriste, ke lopolotswe thohakong, ka hobane Jehova o inketse mefokolo ya ka, o ipelesitse malwetse a ka. Ke fodisitswe ka matetetso a hae. Ke tlotlisa Modimo ke hona mmeleng wa ka. Ke na le kelello ya Kriste. Gape ke tshwere kgopolo le maikutlo le thato ya pelo ya hae. Ke modumedi, ha ke na dipelaelo. Ke ikana tumelong ya ka. Ke tsamaya ka tumelo. Ke phela ka tumelo. Tumelo ya ka e tla ka ho utlwa, mme seo ke se utlwang ke lentswe la Kriste. Jesu ke moqadi le mophethi wa tumelo ya ka. Lerato la Modimo le tshetswe pelong ya ka ke moya o halalelang. Lerato la ona le dutse ho nna ka matla. Ke ipoloka matleng a lesedi ka lerato lentsweng la morena, mme e mobe ha a nkame. Ke hata hodimo ha tau le qhowana le matla ohle a e mobe. Ke tshwere thebe ya tumelo, eo ka yona ke tsebang ho tima malakabe a metso yohle e tukang ya e mobe, ya leng ho nna o fetisa ka boholo ya leng lefatsheng. Ke lopolotswe lefatsheng la jwale le lebe. Ke dudisitswe hammoho le Jesu Kriste mahodimong. Ke dutse mmusong wa mora wa Modimo ya ratwang.
molao wa moya wa bophelo o leng ho Jesu Kriste o nkgolotse molaong wa sebe le wa lefu. Ha ke tshohe letho, hobane Modimo o nneile moya wa matla le wa lerato le wa kelello. Modimo o eme le nna. Ke utlwa lentswe la modisa wa ka ya molemo. Ke utlwa lentswe la ntate wa ka. Nkeke ka latela lentswe la osele. Ke rolela ditaba tsa ka tsohle ho Jehova, mme merero ya ka e tla tiya. Ke hlotse lefatshe ka tumelo, hobane ke ya dumelang hobane Jesu Kriste ke mora wa Modimo. Ke mosebetsi wa wona, ke bopetswe ho Jesu Kriste. Modimo ke wona o sebetsang ka ho nna, ho rata le ho etsa thato ya wona. Ke dumela lentswe la Kriste le ahe ho nna ka menono yohle ya lona. Ya qadileng mosebetsi o molemo ho nna, o tla fela a o phethe ho isa tsatsing la Jesu Kriste. Amen.